Le hurlement du vent s'écrasait contre les volets de la maison, comme un cri étouffé dans la nuit. Julien, torse nu, frissonnait dans le débarras, ses doigts tremblants serrant une vieille lampe torche. Puis, la porte s'ouvrit brutalement, et Léo, son cousin, se figea, les yeux écarquillés, face à lui. Le silence qui suivit était plus assourdissant que la tempête dehors. Julien sentit son cœur marteler sa poitrine, chaque battement résonnant comme un aveu qu'il n'avait jamais osé formuler. Léo, cet homme qu'il admirait en secret depuis des années, celui qu'il croyait connaître par cœur, se tenait là, à quelques pas, son regard oscillant entre choc et une émotion indéchiffrable. Ils avaient grandi ensemble à Étretat, dans cette petite ville côtière de Normandie où les falaises blanches semblaient garder les secrets des habitants. Julien, 24 ans, était l'artiste sensible de la famille, toujours un carnet de croquis à la main, capturant les vagues ou les visages des passants. Léo, 26 ans, était son opposé, charpentier robuste, fiancé à une femme douce nommée Claire, il incarnait l'image parfaite de l'homme hétéro, celui que tout le monde admirait pour sa force et son assurance. Pourtant, ce soir-là, dans ce débarras poussiéreux de la maison de leur grand-mère, quelque chose changea. Julien avait toujours su qu'il était différent. À 16 ans, il avait compris que ses regards s'attardaient trop longtemps sur les garçons, que son cœur s'emballait pour des sourires masculins. Mais dans une ville comme Étretat, où les ragots voyageaient plus vite que le vent, il avait appris à taire ses désirs. Léo, son cousin, son confident, son héros d'enfance, était le seul à qui il aurait voulu se confier. Mais comment avouer une vérité qui risquait de tout briser? Ce soir-là, Julien s'était réfugié dans le débarras pour échapper à une dispute familiale. Leur grand-mère, malade, venait de révéler qu'elle léguait la maison à Léo, provoquant une tempête d'émotions parmi les cousins. Julien, blessé par les mots durs échangés, s'était isolé, ôtant son pull trempé par la pluie pour chercher une couverture. Il ne s'attendait pas à ce que Léo le suive. « Qu'est-ce que tu fous là, Julien ?» demanda Léo, sa voix grave teintée d'une étrange douceur. Il referma la porte derrière lui, comme pour protéger ce moment du reste du monde. Julien, gêné, tenta de cacher son torse nu avec ses bras. J'avais froid. Je cherchais quelque chose. Léo s'approcha, ses pas lourds sur le plancher grinçant. T'es toujours à te cacher, pas vrai? Dit-il, un sourire en coin, mais ses yeux trahissaient une intensité nouvelle. Il tendit une couverture à Julien, leurs doigts s'effleurant un instant. Ce contact, si bref, fit frissonner Julien bien plus que le froid. Les minutes qui suivirent furent un mélange de silence tendu et de mots hésitants. Léo parla de la dispute, de la pression de sa fiancée, de la peur de ne pas être à la hauteur des attentes. Julien, lui, écoutait, le cœur battant, partagé entre l'envie de tout avouer et la peur de perdre ce lien précieux. Mais quelque chose dans l'air, peut-être l'intimité du débarras ou la vulnérabilité de cet instant, poussa Léo à poser une question inattendue. « Julien t'a déjà aimé quelqu'un au point d'avoir peur de le dire ?» La question frappa Julien comme un éclair. Il ouvrit la bouche, mais aucun son n'en sortit. Léo, lui, ne détourna pas le regard. Pour la première fois, Julien vit une fissure dans l'armure de son cousin, une fragilité qu'il n'avait jamais soupçonnée. Ils restèrent là, dans la pénombre, à parler jusqu'à ce que la tempête s'apaise dehors. Chaque mot semblait dessiner une frontière nouvelle, un espace où les masques pouvaient tomber. Julien raconta ses peurs, ses doutes, sans oser encore nommer son secret. Léo, lui, partagea des pensées qu'il n'avait jamais confiées, même à Claire. Il parla de la pression d'être l'homme parfait, de ses propres incertitudes, de moments où il s'était interrogé sur ce qu'il ressentait vraiment. Quand l'aube pointa à travers la fenêtre, ils étaient toujours là, assis côte à côte sur une vieille malle. Julien sentit une chaleur nouvelle en lui, un espoir fragile mais réel. Léo posa une main sur son épaule, un geste simple mais chargé de sens. « On reparlera, hein ?» murmura-t-il avant de se lever. Julien hocha la tête, incapable de répondre. Il savait que ce n'était que le début, que ce moment dans le débarras avait ouvert une porte qu'aucun des deux ne pourrait refermer. Les jours suivants, Julien vivait dans une sorte de brouillard. Chaque regard échangé avec Léo, chaque conversation banale, semblait chargée d'une tension nouvelle. Ils continuaient à se voir, comme toujours, mais quelque chose avait changé. Les silences étaient plus lourds, les sourires plus hésitants. Julien se surprenait à analyser chaque mot, chaque geste de son cousin, cherchant un signe,
une confirmation de ce qu'il avait ressenti dans le débarras. Léo, de son côté, semblait lutter avec ses propres pensées. Il était plus silencieux, moins prompt à plaisanter comme il le faisait d'habitude. Claire, sa fiancée, remarqua son changement d'humeur, mais Léo éludait ses questions avec un sourire forcé. Julien, témoin de ces moments, sentait son cœur se serrer. Il voulait parler, briser ce mur invisible qui grandissait entre eux, mais la peur l'en empêchait. Un après-midi, alors que la pluie battait les falaises d'Étretat, Léo invita Julien à l'aider à réparer une vieille barque dans l'atelier de son père. L'endroit sentait le bois fraîchement coupé et la mer salée. Ils travaillèrent côte à côte, leurs mouvements synchronisés comme au temps de leur enfance. Mais lorsque leurs mains se frôlèrent en attrapant un outil, Léo ne recula pas. Il regarda Julien, ses yeux bleus brillants d'une intensité qui fit vaciller le jeune homme. « Tu penses encore à l'autre soir, pas vrai ?» demanda Léo, sa voix basse, presque un murmure. Julien déglutit, son cœur cognant dans sa poitrine. « Et toi ?» Léo ne répondit pas tout de suite. Il posa son marteau et s'essuya les mains sur son jean, comme pour gagner du temps. « Je sais pas ce qui m'arrive, Julien. J'essaie de comprendre. » Ces mots, simples mais lourds, firent trembler Julien. Il voulut parler, dire tout ce qu'il avait gardé enfoui pendant des années, mais les mots restaient coincés dans sa gorge. À la place, il se contenta de hocher la tête, espérant que Léo comprendrait. Ce soir-là, ils marchèrent ensemble le long des falaises, sous un ciel gris chargé de promesses d'orage. Léo parla de sa vie, de ses doutes sur son avenir avec Claire, de la pression d'être celui que tout le monde attendait. Julien, pour la première fois, osa partager une partie de son secret. Il parla de son sentiment d'être différent, de la peur d'être jugé, sans nommer directement son attirance pour les hommes. Léo écouta, sans interrompre, son regard fixé sur l'horizon. Quand ils se séparèrent, Léo serra Julien dans ses bras, un geste rare entre eux. « T'es mon frère, Julien. Peu importe ce que tu me diras, ça changera rien. » Ces mots, sincères, brisèrent quelque chose en Julien. Il rentra chez lui, les larmes aux yeux, partagé entre l'espoir et la peur de ce que l'avenir réservait. Les semaines passèrent, et la tension entre Julien et Léo devint presque palpable. Ils évitaient les sujets trop personnels, mais chaque rencontre semblait les rapprocher d'une vérité qu'aucun des deux n'osait affronter. Julien, de plus en plus torturé par ses sentiments, commença à écrire dans son carnet des poèmes sombres et passionnés qu'il cachait soigneusement. Un soir, lors d'une fête organisée par Claire dans leur petite maison, Julien sentit le poids de son secret devenir insupportable. Les rires, la musique, les regards amoureux entre Léo et Claire étaient comme des coups de couteau. Il s'éclipsa dans le jardin, cherchant l'air frais pour apaiser son esprit tourmenté. À sa surprise, Léo le suivit. « T'es encore en train de fuir, Julien ?» demanda Léo, une pointe d'humour dans la voix, mais ses yeux trahissaient une inquiétude sincère. Julien, incapable de se retenir plus longtemps, explosa. « Je peux pas continuer comme ça, Léo. Je peux pas faire semblant que tout va bien. » Léo fronça les sourcils, déconcerté. « De quoi tu parles ?» Julien prit une profonde inspiration, son cœur battant à tout rompre. « Je t'aime, Léo. Pas comme un cousin. Pas comme un frère. Je t'aime comme on aime quelqu'un qu'on veut embrasser, qu'on veut tenir dans ses bras. » Le silence qui suivit fut assourdissant. Léo recula d'un pas, ses yeux écarquillés, son visage pâle sous la lumière de la lune. « Julien, » murmura-t-il, mais il ne trouva pas les mots pour continuer. Julien, humilié, sentit les larmes monter. Oublie ce que j'ai dit. Je suis désolé. Il tourna les talons, prêt à s'enfuir, mais Léo le retint par le bras. Attends. La voix de Léo tremblait. Je sais pas quoi dire. Mais je veux pas que tu partes. Ils restèrent là, dans le jardin, à parler jusqu'à ce que la fête s'éteigne derrière eux. Léo avoua qu'il était perdu, qu'il n'avait jamais ressenti quelque chose d'aussi déroutant. Il n'était pas prêt à donner un nom à ce qu'il ressentait, mais il ne voulait pas perdre Julien. Pour la première fois, ils se promirent de ne pas s'éloigner, quoi qu'il arrive. L'aveu de Julien changea tout. Léo devint plus distant, non pas par colère, mais par confusion. Il passait plus de temps avec Claire, comme pour se raccrocher à une réalité qu'il comprenait. Julien, lui, se noyait dans ses pensées,
regrettant d'avoir parlé, mais en même temps libéré d'un poids qu'il portait depuis trop longtemps. Un jour, alors qu'ils travaillaient ensemble sur un projet pour rénover la maison de leur grand-mère, Léo brisa le silence. « Julien, j'ai repensé à ce que t'as dit. Je sais pas ce que je ressens, mais je sais que je tiens à toi. » Julien sentit son cœur s'arrêter. Il voulait croire à ses mots, mais la peur d'être blessé était plus forte. « Et Claire ?» demanda-t-il, la voix tremblante. Léo baissa les yeux. « Je l'aime. Mais c'est pas si simple. Il y a des choses que je comprends pas moi-même. » Ce moment marqua un tournant. Ils commencèrent à passer plus de temps ensemble, seuls, à parler de tout et de rien, mais surtout d'eux-mêmes. Léo confia à Julien des pensées qu'il n'avait jamais osé formuler, des doutes sur sa sexualité, des moments où il s'était senti attiré par des hommes sans jamais oser l'admettre. Julien, de son côté, raconta son parcours, ses luttes pour s'accepter dans une société qui jugeait si facilement. Un soir, alors qu'ils partageaient une bouteille de vin sur la plage, Léo prit la main de Julien. Ce geste, simple mais audacieux, fit fondre toutes les barrières. Ils ne s'embrassèrent pas encore, mais ce contact était une promesse, un pas vers l'inconnu. La relation entre Julien et Léo évoluait dans un équilibre fragile. Ils oscillaient entre des moments d'intimité intense et des périodes de doute où Léo se repliait sur lui-même. Claire, toujours présente, commençait à sentir que quelque chose n'allait pas. Elle posa des questions, mais Léo restait évasif, incapable de lui dire la vérité. Julien, de son côté, vivait un tourbillon d'émotions. Il était amoureux, mais terrifié par l'idée de briser la vie de Léo. Il savait que leur lien, aussi fort soit-il, risquait de tout détruire, la famille, les amitiés, l'avenir de Léo avec Claire. Pourtant, il ne pouvait s'empêcher de vouloir plus. Un soir, lors d'une promenade dans les rues désertes d'Étretat, Léo s'arrêta soudainement. « Julien, je peux plus faire semblant. » Il se tourna vers lui, ses yeux brillants de larmes. « Je crois que je t'aime. » Ces mots bouleversèrent Julien. Ils s'embrassèrent pour la première fois, sous la lumière d'un réverbère, le bruit des vagues en fond. Ce baiser, passionné et désespéré, était à la fois une libération et une promesse de complications à venir. Le baiser marqua le début d'une période tumultueuse. Léo, déchiré entre ses sentiments pour Julien et sa loyauté envers Claire, devint imprévisible. Il passait des nuits entières avec Julien, partageant des moments d'une intensité rare, mais le lendemain, il pouvait se montrer distant, rongé par la culpabilité. Julien, lui, vivait pour ces instants volés. Chaque regard, chaque caresse, était une victoire contre les années de silence et de honte. Mais il voyait aussi la douleur dans les yeux de Léo, et cela le brisait. Il commença à se demander s'il avait le droit de pousser Léo à faire un choix. Un soir, Claire confronta Léo. Elle avait trouvé un poème de Julien dans sa veste, un texte qu'il avait écrit pour lui. La dispute qui suivit fut déchirante. Claire, blessée, exigea des réponses, mais Léo, incapable de mentir, avoua tout. Elle partit en larmes, laissant Léo effondré. Julien, témoin de la scène, se sentit responsable. Il tenta de s'éloigner, mais Léo le retint. « Je veux pas te perdre, Julien. Pas toi. » Les mois qui suivirent furent un mélange de chaos et de reconstruction. Léo rompit avec Claire, une décision qui brisa le cœur de tous les deux, mais qui était inévitable. La famille, apprenant la vérité, réagit avec un mélange de choc, de colère et pour certains, d'acceptation. Julien et Léo durent affronter les jugements, les murmures, mais ils trouvèrent du réconfort l'un dans l'autre. Ils décidèrent de quitter Étretat pour un temps, s'installant à Paris, où ils pouvaient être eux-mêmes sans crainte. Leur relation, bien que semée d'embûches, grandit en force. Léo, toujours en quête de réponses sur lui-même, trouva en Julien un partenaire patient et aimant. Julien, lui, découvrit une liberté qu'il n'avait jamais connue. Un soir, dans leur petit appartement parisien, Léo prit la main de Julien. « Merci de m'avoir attendu, » murmura-t-il. Julien sourit, les larmes aux yeux. Il savait que leur histoire n'était pas parfaite, qu'elle était faite de doutes et de luttes, mais elle était la leur. Leur amour, né dans un débarras poussiéreux, devint un symbole de courage et d'authenticité. Ils apprirent que l'amour, sous toutes ses formes, valait la peine d'être vécu, même s'il demandait des sacrifices.
Et dans cette vérité, ils trouvèrent du sens. Des années plus tard, Julien et Léo revinrent à Étretat. La petite ville n'avait pas beaucoup changé, mais eux, si. Ils étaient plus forts, plus sûrs d'eux-mêmes, et leur amour avait résisté à l'épreuve du temps. La maison de leur grand-mère, désormais rénovée, était devenue un refuge pour eux, un lieu où ils pouvaient se souvenir de leurs débuts chaotiques. Ils organisèrent une petite fête pour leurs amis et leurs familles, ceux qui les avaient soutenus malgré tout. Sous les falaises, au son des vagues, Julien lut un poème qu'il avait écrit pour Léo, un texte sur l'amour qui naît dans l'ombre et grandit dans la lumière. Léo, ému, l'enlaça sous les regards bienveillants des invités. Leur histoire, née d'un moment de vulnérabilité dans un débarras, était devenue une ode à l'acceptation de soi et à la force de l'amour. Ils savaient que le chemin avait été difficile, mais chaque épreuve les avait rendus plus proches. Dans cette petite ville où tout avait commencé, ils trouvèrent enfin la paix, main dans la main, face à la mer.